Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. So malam ni Zul akan buat review market di CoinMarketCap dan juga sedikit technical analysis. So malam ni ada sesuatu yang menarik yang berlaku di chart maupun mostly untuk satu hari ni. Very good untuk apa yang berlaku di chart. So guys, sebelum kita pergi ke technical analysis, kita review market ni di CoinMarketCap. Okay, di sini adalah CoinMarketCap. So kita review market untuk malam ini. Untuk hari ni apa yang berlaku? Okay. Total market cap berada di 1.3 trilion, which is sama dengan pagi tadi, which is kita tengok peningkatan dalam tempoh 24 hour dalam 5.4%, which is berlaku peningkatan lah. Very good untuk secara overall. Volume 76 billion dolar. So which is kita tengok ada pengurangan dalam 24 hour lah 2.2%, which is volume still lagi sedikit dalam market. Dengan tengok BTC dropping daripada 47 ke 46, which is kita tengoklah apa yang berlaku di BTC nanti. BTC dominant tu akan pergi chart juga nak tengok. So let's go, kita review harga semasa untuk coin secara keseluruhannya. Bitcoin berada di 3.42%, untuk tempoh 24 hour kembali increase 4.47, and then weekly untuk tempoh 7 hari. Sebelum ni 7 hari kita tengok rate dan tengok untuk hari ni kembali, untuk minggu ni kembali 5.1%, which is very good untuk starting minggu. Ini baru Isnin, which kita ada lagi banyak hari lagi, which is berlaku lagi peningkatan untuk hari ni. Kita tengok more improve untuk harga Bitcoin lebih tinggi lah. So expected untuk 40k. Sebab apa kita ada target untuk semua one pattern, nanti akan tunjukkan di chart. Dan Ethereum pun melakukan peningkatan hampir ke 2k untuk 24 hour, regain almost 10%. Untuk weekly also regain almost 2%. So very good secara overall untuk Ethereum juga. Macam cakap, kita BTC naik, Ethereum altcoin pun akan naik. Cuma kenaikan tu cepat tu sikit bergantung kepada kekuatan altcoin lah. Which is tengok sebab dominan kan ni lebih kepada BTC. So BTC akan tengoklah BTC mau naik lebih cepat dibanding altcoin. Altcoin akan naik slowly lah. Dan dengan tengok untuk Binance still lagi belum masuk di bawah, masih di bawah $300, which ada peningkatan untuk hari 3.1 hampir 3.2%, which is weekly stay jatuh lagi dalam 6%. Untuk Cardano teruskan meningkatan daripada pagi tadi dalam 1.2, now 1.3 untuk which is peningkatan 5.5%, untuk weekly kembali 2.8%. So very good. Dan Cardano juga melakukan untuk Dogecoin melakukan sikit peningkatan 0.25, tapi apa yang nak tengok adalah Cardano untuk Dogecoin kembali stabil di atas 0.3, which is kita kita punya support, which is bila berada di atas support, which is very good lah untuk kita push lebih higher. So which is untuk 24 hour 4.4% dan 6.7%. Untuk SRP juga sama juga melakukan sikit peningkatan 4.25, tapi untuk minggu masih belum recovery, which is macam Dogecoin juga SRP zona price kembali balik ke atas 0.8, which is antara 0.4 dan 0.8 adalah kita support. So kita berada di tengah-tengah. So sekiranya SRP untuk lebih tinggi, kita akan perlu SRP untuk berada di 0.8 balik, which is dengan momentum BTC dengan harga naik, which is expected sekiranya BTC naik ke hampir 42, kita akan tengok kembali Dogecoin SRP kembali balik ke support yang kuat lah. Itu ada untuk altcoin lain, which dengan Polkadot pun meningkat $14 ke $15 bagi peningkatan. Lain-lain coin juga mostly untuk coin ni semua melakukan green. Very good. Sebab apa cakap? Sebab tu dah cakap dalam kripto, kalau anda dalam kripto anda perlu support Bitcoin, whatever price Bitcoin anda perlu buy, make sure anda punya portfolio 50% dalam Bitcoin. Sebab apa? Sekiranya Bitcoin kukuh, Bitcoin stabil, altcoin yang lain bawah akan pun stabil. Sekiranya Bitcoin jatuh, altcoin yang pun jatuh, which is anda dalam kripto anda perlu betulkan mindset lah. Which is tu tengok banyak yang terlampau beli dia punya portfolio banyak shitcoin, langsung tak ada Bitcoin, which is anda kalau anda buat macam tu, anda penyumbang kepada negatively market lah secara keseluruhannya. Tu untuk anda market yang sihat, anda perlu sebagai orang kripto, anda perlu ada 50% dalam bentuk BTC dan 50% lagi barulah dalam bentuk altcoin lain yang anda pilih, which is expected. Recommendkan adalah top 20 saja, ada ataupun yang paling bawah top 100. Top 100 anda boleh pilih lah. So let's go, kita pergi ke chart kita untuk hari ni, which is sebelum tu kita akan pergi ke total market dulu. Kita dengar ada peningkatan apa yang berlaku. So macam cakap di total market sebelum ni, kita ada pattern ini, simple triangle ni, which is patternnya break ke bawah, 60% break ke bawah tapi 40% break ke atas. So now price dominant untuk total market cap meningkat ke atas, which is very good. Mana untuk peningkatan, sekiranya total market terus meningkat, mana ni kita akan tengok lah
Bitcoin dan altcoin harga akan terus meningkat sikit demi sikit, which is untuk kita tengok RSI pun dah berada di overbought, so which is probably akan ada sedikit rebound untuk kembali retest trendline ini, kemudian barulah kita akan melakukan kena ada peningkatan, ataupun adakah ini fake out, ada fake out dan berlaku ke bawah, which is kita tengoklah sekiranya BTC gagal untuk break HM trendline di kawasan almost 35, which is kita tengoklah probably price akan jatuh balik ke $30, 30k, which is probably kita tengok market cap pun akan jatuh almost ke 1 trillion, which is apa yang patut ini kita hanya monitor apa yang berlaku, which is dia bercakap cak di BTC yang amat penting ni untuk menentukan segala-galanya dalam market. Alright, first let's go, kita pergi ke dominant dulu sebelum tu pergi ke chart lain. Okay, kita berlaku pada dominant. Kalau dominant kan melakukan sedikit pengurangan macam juga expected lah untuk pattern ini. Price break untuk sampai target kita almost ke 49. Now kita tak berjaya untuk break ni, so which is nak check di weekly ada sebarang trendline yang boleh kita monitor. Sebab tu untuk weekly sebelum ni kita check yang ni, kita ada strong resistance dan strong support. Okay, untuk weekly probably tu ambil yang trendline ni, so nak monitor untuk satu trendline. Okay, yang ini so maybe dia akan besarkan sedikit ni. Dia dengan tukar balik color grey untuk daily. Okay, adjust sikit. Okay, so trendline ni kita tengok sekiranya price breakout trendline ni, right, kita ada berlaku bounce sikit ni, which is sekiranya ada berlaku rejection, kita akan jatuh bawah, which is sekiranya dominant jatuh, kita akan tengok altcoin kembali akan melakukan kenaikan, tetapi sekiranya BTC stabil lah. Tapi kalau dominant jatuh, BTC pun jatuh, which is kita tengok altcoin pun akan jatuh lah. And then apa yang tengok adalah segini lah, kita kalau total market cap masih melakukan peningkatan, tapi dominan melakukan jatuhan, kita akan BTC stabil, and then kita tengok altcoin akan naik lah. Tapi sekiranya apa berlaku, kiranya berlaku rejection di dominan, kemudian total market cap pun berlaku pengurangan, kita dekat secara keseluruhannya BTC dan altcoin akan melakukan pengurangan. Bercakap untuk total market tu very important untuk menentukan keadaan price, which is sama ada follow BTC ataupun follow altcoin. So let's go, kita pergi apa yang untuk 4 hours, expected apa yang berlaku. Right, so yang ini mungkin boleh adjust lagi sebab dia tak bersentuhan lagi kat situ. Sentuhan sikit. Okay, so be okay. Dan kita tengok untuk kita zoom in sikit apa yang dah berlaku di chart. Untuk dominant berlaku sedikit reaction kat sini, which is masih ada peluang. Bercakap kita masih tu punya at least kawasan punya target pun at least untuk perlu sampai di trendline ni, which is expected price tu mungkin boleh lagi sampai ke atas ni. Sebab apa, kalau tengok minor resistance, so ada rasa nampak ada minor support kat sini, which is akan tarikkan Fibonacci swing low to swing high tu, kita ada minor support kat sini, which is expected untuk price ini sampai ke situ dulu sebelum meneruskan perjalanan. So macam tengok untuk stok RSI pun berada di kawasan bawah ni, so ada berlaku sedikit kejatuhan untuk menjadi oversold. So bila oversold, kita akan ada momentum yang kuat lah untuk naik ke atas, which is dengan expected dominant tu akan jatuh ke bawah, kemudian berlaku bounce ke atas dan terus sampai ke ni, which is kena break trendline ni, kita very good untuk sampai ke 50, which is kena sampai 50. Kita nampak lah very good untuk harga secara terang untuk terutamanya untuk BTC, which is mencakap bila BTC naik, altcoin lain pun akan stabil naik, which is very good lah untuk secara keseluruhan market. Now let's go, kita pergi ke Bitcoin USD, kita main chart. So apa yang dah berlaku hari ni, so macam tu sekarang kita ada beberapa pattern yang kita monitor. Pertama kali cakap yang paling penting adalah ini trendline ini, trendline yang ini, which is trendline ini menentukan pergerakan price sama ada. Okay, kalau tengok siapa nak ada nampak sini, mungkin Zoom boleh, mungkin Zoom akan tebalkan sikit dia punya trendline ni. Okay, kita ambil ni, Zoom akan buat nombor 3, ini pun nombor 3. So 3 trendline ni amat penting untuk menentukan keadaan market kita. Macam cakap, sekiranya price berada di bawah ni, berada di kawasan bearish market, bila price masuk ni kita akan buat sedikit bahasa dalam bullish. So now price sebelum ni dah masuk, ada dah keluar, dah masuk balik,
Nah untuk hari ni, untuk daily masih belum lagi. So expected untuk hari ni, so hopefully untuk daily candle untuk hari ni close besok pukul pagi malam. Besok kita akan buat review pagi pukul 8. So expected untuk yang daily break ke atas lah, break ke atas ni, which kita ada masih ada lagi sekarang pukul 7 malam. So kita ada candle pukul 8, pukul 12 dan pukul 4, which kita ada 3 candle lagi untuk di 4 hours untuk membantu candle daily untuk break atas daripada atas kawasan ni lah, untuk kawan berada di kawasan ni. Which kita tengok apa yang berlaku di 4 hours, adakah ada momentum-momentum untuk percubaan tu naik. Which is apa yang bagus ni adalah kita dah break resistance. Right, kita dah break resistance. Which menyebab sekiranya break resistance, price target kita almost di 1.2, 1.6. Kita tengok 1.26, 1.2 adalah 36, 1.6 38, which kita sampai untuk 35, which ada sikit reaction normal. Untuk apa? Bila price sampai situ berlaku sikit jatuhan, belum meneruskan perjalanan, which is sebab apa kita tengok kita berada di volume sedikit berkurangan, dan RSI sedikit tak membantu. Sebab apa? Kita di pada overbought, so memerlukan price itu untuk sedikit retest balik ke trendline bawah ni, trendline pattern ni, dan barulah melakukan kenaikan, which is itu yang expected lah apa yang berlaku untuk malam ni. Kita perlukan sedikit RSI cooling down ke bawah sedikit saja, kemudian melakukan bounce atas, which is sudah apa, untuk memberi sedikit momentum untuk price BTC break trend ini dan break ke atas, which is untuk daily candle close atas ni, and then expected akan berlaku sikit lagi rejection, kemudian akan berlaku penangkitan lah. Very good untuk bullish, so sedikit bullish untuk minggu ni untuk tengah price. Tapi apapun, kita masih lagi, kita pun dah merasa sedikit kejayaan, dah breakout sedikit untuk trendline ni, which is very good. Now kita masuk balik, tak ada masalah. Kita akan tunggu candle pukul 8, which is expected tu, untuk kita test minor support ni sebelum melakukan peningkatan. Ni kat minor support ni ada apa? Macam juga kat sebelum ni kita ada support satu trendline bullish. Kita ada satu trendline bullish. Dia akan tunjukkan, mungkin dah siapa yang tengok sebelum ni pagi tadi mungkin dah tahu ini trendline yang pattern ni, pattern falling wedge, right? yang draw ni falling wedge, isu pattern ni lah pattern bullish. Tu dengan expected price to break trendline, kemudian break trendline ini, dan expected kita untuk price target adalah almost di kawasan ke 400k balik, ataupun mungkin kita nak lagi sikit, kita akan ambil yang ni lah, which is ambil yang dia punya body untuk pattern je. So tak banyak untuk pergerakan, lebih tak banyak, which is dalam ini je, which is enough untuk kita pergerakan, right? Expected tak banyak pun, expected kita akan ambil yang ini saja, which is expected sampai 36, which is very good. Untuk apa? Sekiranya price hari ni berjaya berlaku sikit kenaikan dan close hari ni, which is untuk daily pukul 8 besok, macam cakap, sekiranya kita close atas ni very good. Sebab apa? Kita dah break first, apa yang penting kita break trendline, break higher low, which kita buat higher low, higher low, lower low, higher high, dan kita akan boleh buat lower low, kemudian higher high. So very good lah untuk momentum kenaikan. So which is minggu ni bagus, kita tengok. Cuma sana untuk masa terdekat ni, untuk RSI mungkin tak berapa bantu. So which is apa yang expectkan untuk berlaku di chart sekarang ialah apa yang expected untuk melakukan di trendline ialah untuk price tu melakukan sedikit cool down, which is kita tak boleh buat apa sebab RSI terlampau overbought dan berada di kawasan tabir dalam masa satu hari ni, which is expected untuk malam ni mungkin berlaku sedikit rejection lagi untuk at least sampai ke kawasan ini ataupun sampai ke trendline ini, kemudian barulah kita akan melakukan ada murah antara running up, which itulah peluang untuk Bitcoin, peluang untuk BTC untuk regain. Tapi sekiranya gagal untuk ni, dan kita petanda-petanda untuk price tu gagal untuk break ke atas, kita akan tengok yang pertama, price tu breakout kita punya kawasan support ni, kemudian buat lower low daripada bawah lower ni, which is kata expert price tu masuk bawah ni, expected ke bawah, which is kita tahu sekiranya gagal kebalik ke sini, kita ada satu pattern lagi yang lebih besar, iaitu pattern ini. Kita ada dua pattern, satu pattern semical triangle, which is pattern ini. Kita masih lagi ke 3 pattern dalam satu masa. Alright, pattern ni. So sekiranya gagal, pattern ni masih lagi bermain. Okay, kita gagal untuk break, kita boleh jatuh ke bawah ni. Untuk confirmation jatuh bawah ni, kita perlu tunggu bawah price untuk break dia minor support ni, which is kita break minor support ini, kita akan confirmation bawah price tu akan bermain untuk kawasan ini, which is dengan automatic kita punya secara automatiknya kita punya pattern untuk bullish di falling wedge, which is yang ini, right, which is yang ini akan automatic kita akan cancel lah. So as a fail lah untuk fail ni, fail untuk melakukan, which is kita akan tengok lah. So now
kita perlukan semiconductor triangle atau bear vs bull vs bear. Kita tengok sama ada pattern bullish ataupun pattern bearish yang menang, which is tengok masih lah fight lah, main tarik tali antara price which is expected. Sekiranya confirmation untuk berlaku bawah, break ini bawah, dan kemudian kita ada juga satu pattern lagi. Sekiranya pattern ini pattern bullish gagal, kita masih ada satu lagi pattern bullish, iaitu pattern ini, pattern descending rounding wedge, which is price ini adalah expected untuk bermain macam ini. So, which is sekiranya gagal ini, break ini, dan sekiranya pattern semiconductor ni berjaya dan kita tengok break bawah, so sis kita masih lagi dalam kawasan pattern bullish, which is dalam pattern yang lebih besar lah, pattern yang ini, which is expected price di bawah. Kemudian kita probably akan dapat lah kita punya hit target di kawasan 26 dan 24k, which is kita dapat mencakap kalau sampai 26-20k tu akan deposit more untuk beli a bit banyak lah, lebih, bukan beli untuk dollar cost average, ini beli untuk long term, which is 26k very good price lah, very good sale price. So, apa yang saya buat, kita tengok adakah price itu akan berjaya break ini dan terus ke 40k ataupun gagal untuk break dan kembali ke kita punya lower lah, ke 26, itu yang whatever berlaku. Kiranya price jatuh ke 26 balik, kita akan buy. Sekiranya price melakukan running up terus untuk minggu ni ke at least untuk kembali balik ke kawasan resistance 42 sebelum melakukan jatuhan balik, kita akan enjoy profit lah. So pun ada beberapa position untuk close di atas ni, which is untuk ni short term, which is untuk long term dia akan hold saja. Kita tak masalah, sekiranya price jatuh ke bawah dia akan beli lagi, sekiranya naik ke atas kita akan buat strategi untuk close punya position di atas ni, which is whatever berlaku kita akan tengok saja. Now untuk expected untuk tu adalah pattern more bullish sekarang. Kita tengok untuk apa yang nak tengok adalah pergerakan di sini hari ni sampailah pagi besok, dapat untuk daily punya close lah. So which is no expected untuk price itu melakukan sikit cool down dan berlaku ke atas. Sekiranya break dia punya support, kita akan kembali balik di price almost ke 30k, and sekiranya break kita punya trendline bawah ni, kita akan nampak price sampai ke 30, dan sekiranya price berjaya lagi break 30, kita expected dengan confirmation bahawa kita akan sampai ke 26, which is bila sampai 26 apa yang perlu buat, kita set limit buy saja dan beli, grab opportunity untuk buy, accumulate more Bitcoin dengan harga lebih murah. So guys, so rasa itu aja untuk malam ni. Adakah sekejap sangat buat video, which is kita pergi ke lain pula. Okay, satu lagi chart yang tidak penting. Sebab apa? Kita masih perlu lagi explain price itu jatuh ke bawah, almost ke dalam punya semiconductor triangle ni. Sebab apa? Macam cakap, hari Minggu kalau boleh kita tak nak ada berlaku pergerakan price yang banyak. Sebab apa? Akan berlaku gap itu adalah di BTC dominan ni, which is siapa nak pergi ke chart ni boleh type ya. Boleh type ya ni BTC 1 seru. Okay, yang ini ambil BTC, ambilkan feature ni ACME, so anda akan dapat ke chart ni, which is kat chart ni apa yang kita nak tengok adalah untuk tempoh. Okey, untuk hari Jumaat dia candle ni hanya buka hari Isnin sampai Jumaat, so hari Sabtu Ahad dia tak buka, which is kita akan ada sedikit gap lah, perbezaan antara di dominan dengan CME punya chart, which is kita tengok hari Jumaat dia close price di sini 32, bila hari Isnin buka akan di sini, so kita akan melakukan sedikit gap. So bila berlaku gap ni di chart ni, potential untuk kita close gap kembali, which is apa maksud potential untuk close gap, price akan naik ke atas, kan ke turun bawah. Sebab tu cakap untuk hari Sabtu Ahad kalau boleh kita tak nak barang pergerakan yang bersalah, which is kiranya macam ni naik sedikit kuat, which is kita masih lagi expected untuk jatuh ke bawah, and then barulah kita melakukan ke atas, which is macam cakap sekiranya price ni berlaku, so which is kita akan nampak lah bull hilang momentum dan bear kembali regain. Sebab apa? Macam tu cakap, kita tengok lagi apa yang price ini adalah price di antara 32.8 ke 32.1, so which is kita tengok dekat di harga di pattern kita di mana harga tu, right, 32.1 right, almost di sini 32.1 dan 32.5, okey di sini. So expected sekiranya price itu kembali untuk ni, which is kita ada confirmation untuk sampai sini, and sekiranya price tu buat close below ini, boleh akan kita tengok kita punya falling wedge dah cancel. Kita tak perlu monitor lagi falling wedge, which is kita akan monitor pula kita punya pattern, iaitu semiconductor triangle, which is semiconductor triangle ini dengan expected
Alright, price tu akan kembali balik ke bawah, almost ke dalam 31k, which is itu yang akan berlaku sekiranya price close gap. So macam cakap, hari Minggu kalau boleh kita tak nak ada sebarang gap, which is dengan di poin-poin yang penting hanya kita berada di poin penting untuk menentukan sama ada continuously bearish ataupun continually bullish, which is continue naik ke atas kita akan sedikit momentum bullish. Sekiranya gagal break kita akan continue untuk another week untuk bearish lah, which is possible kita akan dapat price di 26 atau tidak, tak pasti. Sebab apa, masih ada beberapa support yang kuat, terutama jadi kawasan 30, which is walaupun kita sebelum ni kita break kawasan sampai 28 tapi push balik, which is tak ada solid candle, which is untuk 30 still lagi kawasan support yang kuat lah. Which is dekat kiranya banyak percubaan berlaku di support. So mostly selalunya sekiranya support itu dihentak banyak kali, which is possible akan break lah, which is break kita akan tunggu di kawasan 26k. So nanti ni macam tu untuk tempoh untuk hari ni. Itulah kita akan apa yang Zul nak monitor. Zul expected untuk first Zul hopefully dia akan more bullish. Tapi sekiranya jatuh bawah tak masalah, kita tahu dah pergerakan dia ke mana dan kat mana dia confirmation untuk jatuh lebih bawah. Which is untuk confirmation jatuh lebih bawah, yang pertama ada minor support, break lagi kita akan sampai sini, break kawasan ni kita akan break ke bawah, dan untuk confirmation lagi break bawah 30 kena jatuh bawah, which is another step by step untuk price untuk bearish. Untuk bullish kita perlukan untuk daily close atas ini, atas daripada trendline ini, which is kita akan tunggu lah bahawa price akan buat momentum naik ke atas, which is untuk bullish kita perlu untuk tunggu besok momentum price. Dan untuk minor di 4 hours kita tengoklah expected zone untuk price tu kembali ini kemudian melakukan kena atas. Mesti kita ada berapa candle lagi untuk hari ni, 3 candle, pukul 8, pukul 12 dan pukul 4 pagi. Kemudian kita tengoklah candle pukul 8 pagi besok, tengok di manakah close dan bukanya candle tu, which is kalau masih lagi di kawasan bawah ni, alright, kita masih belum lagi breakout kawasan support ni, mungkin kita ada satu hari lagi besok untuk cuba price break ke atas ataupun price tu akan melawar, which is kita hanya monitor je. Macam cakap, kita akan masuk di kawasan buy yang very good position buy untuk sekarang ni. Kita dah masuk di kawasan buy bawah ni, so now kita tunggu je lah pergerakan price untuk buat confirmation, sama apa, confirmation untuk break ke atas ataupun confirmation untuk meneruskan perjalanan ke bawah. So, kalau meneruskan ke atas kita enjoy profit, dan kita akan tunggu untuk price tu at least sampai di 42 sebelum kita buat sebarang position buy lagi. Dan sekiranya price tu ke bawah, kita akan tunggu confirmation untuk price itu sampai 26 ataupun tidak sampai, tak masalah. Siapa yang masih ada belum lagi position di 30k, mungkin boleh beli di 30k. Macam tu dah ada 30k, tu tak tunggu, tu hanya tunggu sekiranya ada confirmation untuk price yang terbawah, tu akan tunggu di 26. So guys, rasa itu aja untuk malam ni, tak ada melakukan, which is anda follow dia punya Facebook, ada link di description di bawah untuk update terkini. So guys, untuk yang lebih penting adalah anda perlu like, subscribe dia punya YouTube untuk bantu Zul untuk lebih berjaya di dalam YouTube channel, untuk Zul lebih semangat untuk buat video sebelum ni. So guys, please like, please subscribe dia punya YouTube untuk tengok lebih banyak video daripada Zul. So please, jumpa lagi pagi besok. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.